Aǧi teldi. Dagi tzedɣeḍ daɣen i keččini? Ah, sɛiɣ yaya kan tezdeɣ dagi. Leɛmer i k-ẓriɣ da. Ḥbes akken telliḍ. Acu tebɣam ar ɣur-i? Nniɣ-am-d lawan. Teẓriḍ d acu ttnadiɣ ɣur-m. Tfehmeḍ? I tura keččini mi tebɣiḍ ad yi-d-tawiḍ medden s axxam, d acu ad sen-iniɣ? Winna d mačči d ccɣel-im. Aqerruy-iw iḍebber. Ittusemma nekkini ur sɛiɣ ara awal deg uxxam-agi. Ad yi-d-tawiḍ medden ur ẓriɣ ur ten-ilan, yerna ṭṭfeɣ imi-w ad ssusmeɣ, tagi ack-itt. Tasaɛet-agi mazal-iyi di ddunit. D awal-iw ara iɛeddin, mačči d awal n wayeḍ nniḍen. I wawal-nneɣ nekkni sani ad t-terreḍ? Ayɣer mačči nekk i tt-id-yurwen? I gma-s mačči d argaz, neɣ nettat ur tesɛi ara ṛṛay, d awal-ik kan kečč ara iɛeddin. Am qqareɣ meskud mazal ddreɣ, d nekk i yeẓran d acu ilaqen d acu ur nlaq ara. Yerna ur tt-id-iqerrben tihi. Tjeɛleḍ mazal-itt meẓẓiyet. Ha? D acu ara ternu? Yerna atan rẓan-d tawwurt inexḍaben fell-as, d la chaîne i d-xedmen. Ḥess-iyi-d mliḥ d acu ara k-d-iniɣ. Mačči nekk ara yeɣzen yelli aẓekka s ufus-iw. Ur telli d tuqbuct wala d taɛwijt, ur telli d taneɛyabut. Akken ad semḥeɣ deg-s win i d-yusan d amezwaru ad as-tt-fkeɣ. Ad yuɣal ad d-yas lmektub-is, neɣ ma ulac mačči d tafeqluct ad terku. Ṛṛay ihi, ata ɣur-i. Kečč tenniḍ-d nekkni nesla. Ad iban anwa umi ara iɛeddi wawal-is. Ini-as winna n zman, ḥetta ḥetta ad d-yaf leǧwaz, ad d-yas weɣrum si lbilaǧ.